Nesɛa ula d nekkni kra iɣeblan, meɛna ad wen-id-nawi neɣ la revue de presse akini, 20 tuber 2019. Ad t-nebdu s tteswira-yakini icebḥen, anda asleɣmay n tmurt n Lezzayer, Mass Belmadi, yenna-d awal lɛali ɣef la JSK. Yenna-yak la JSK, c'est un club historique, c'est bien de la voir revenir en Ligue des Champions. D ayen i d-yewwi akka le Buteur n wass-akini, ihi, n wass lḥedd, 20 tuber 2019, i d-yewwi dakini, yenna-yak Belmadi soutient la JSK. La JSK, akken teẓram, tettheggi bac ad telɛeb les poules, u diɣenni ass n 23 akini tuber 2019, ad telɛeb contre CSC, neɣ di Qsenṭina contre CSC. D acu i yewwi le Buteur, akka twalam à la une, yewwi-d ɣef le match ara d-yilin gar l'UST akked la JSK, yewwi-d un entretien akked Cetti, Cetti yellan ilɛeb i la JSK qbel ad iruḥ ar Tunes. Donc, yenna-yak, netta, yenna-yak, ce match doit se jouer à Tizi. J'espère que les deux équipes se qualifieront. Ce sera un moment très spécial pour moi. Je le dis et je le redis, c'est grâce à la JSK que je suis en équipe nationale. D awal i d-yewwi Cetti, lmeɛna-s ur yenkir ara lxir n la JSK, d ayen lɛali. U tama-s diɣenni dakini, Crif Mellal yewwi-d awal ɛla ḥsab dima le Buteur, yenna-yak, ce n'est pas une personne qui détériorera les relations entre la JSK et le CSC. Medjoul di tama-s, yenna-d, j'ai passé de bons moments à la JSK, mais pas de place au sentiment. Lmeɛna-s ad yelɛeb bac ad yerbeḥ. Awal d-yewwi Crif Mellal ɣef wayakini, ay axaṭer akken teẓram, yella-d ilindi, yella-d yiwen, yella-d wayen d-yellan gar Crif Mellal akked yiwen n yimḍebber n dina n CSC, d ayen yewwin yiwet la crise annect, meɛna yenna-yak tura d tifrat kan ara yilin ɛla ḥsab akka i d-yewwi Crif Mellal dakini di le Buteur, akken t-id-wwin iɣmisen, ineɣmasen n le Buteur i d-yewwin ɣef waya. Akka tettwalim Crif Mellal dakini ihedder akk d les joueurs-ines ɛla ḥsab akka le Buteur, nnan-ak la JSK ad rzun, mačči le bus, ad ruḥen di l'avion bac akkenni ad ilin dans de bonnes conditions bac ad rebḥen dihna di Qsenṭina. U diɣenni nnan-ak ad tili imahat une prime spéciale pour les joueurs ma rebḥen. Voilà. U tama-s diɣenni yewwi-d belli les supporters ad rzun s waṭas ar Sirta bac ad ḥeḍren timlilit akkenni u ḍemɛen, bien sûr, bac akkenni ad terbeḥ la JSK. La direction du CSC envisage de réserver 2000 places i les supporters n la JSK. Yewwi-d akkenni le Buteur ɣef lexbarat n la JSK, isallen daxel la JSK, Ṣalḥi d'attaque face à la JSK, face à la JSK, on a Ṣalḥi, l'autre Ṣalḥi. Voilà, donc, dès que la liste des libérés sera connue après le match de la JSK, wagini wwin-t-id ɣef Qsenṭina, wagini ma d Ṣalḥi n Qsenṭina, mačči d Ṣalḥi n JSK. Voilà. Nnan-ak ad tili imahat une collation pour la réconciliation gar imḍebbren n la JSK akked wid n CSC, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen. Ad nuɣal ar uɣmis nniḍen, ad nuɣal ar uɣmis n Compétition. Akka tettwalim, ixdem-d à la une, ixdem-d à la une Ḥemrun, yenna-yak Velud, neɣ asleɣmay n la JSK, sur la carte Ḥemrun, u yehder diɣenni, akka tettwalim, une forte prime en cas de victoire contre CSC. U diɣenni yenna-yak les joueurs, ils sont déterminés bac ad rebḥen. Ma Juma mazal-it yettunṭrini weḥd-s. Voilà. U ɛla ḥsab compétition, yenna-k cinq défenseurs africains sur le calepin de Mellal. Mellal, ma ad d-recruter, aṭas les supporters i yeṭṭalaben di Crif Mellal bac akken ad d-recruter de grands joueurs, mulac ur ilaq ara ad iḍmeɛ yiwen ad terbeḥ kra la JSK-akini, l'équipe-akini. Donc, dakini, akka tettwalim le développement i d-yexdem dakini, le compétition, Velud sort la carte Ḥemrun, u daɣenni, donc, iḍelli, il y a eu reprise, mbeɛd il y aura trois séances pour dégager le 11, l'infirmerie se vide, ḥlan akkit, Juma poursuit son travail spécifique. Voilà. Le staff médical l'examinera après le CSC. Le nouveau médecin de la JSK sera connu dans les prochaines heures. Voilà. Mulak reprend. Wid netta, ma Crif Mellal ad d-yuɣal ass n letnayen, iruḥ ar Lalman ad iriḥ kra d twacult-is, ɛla ḥsab compétition ad d-yuɣal ass n letnayen ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer. Ma d dakini, une journée de repos pour Benchifa Ben Sayeḥ Ɛdadi, akken teẓram, ikkan-d akked terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, les locaux, di temlilit contre Lmerruk, i texṣer terbaɛt n Lezzayer tlata yeswiyen ɣer ulac. Donc, mbeɛd, ileɛɛaben n la JSK ad rzun ɣer l'hôtel Panoramique, u diɣenni ad ruḥen par avion, akka t-id-yewwi compétition di wass-akini n 20 Tubeṛ 2019. Donc, d wakini i d ihder-d ula diɣenni ɣef la forte prime en cas de victoire. Donc, le président de la JSK ad yemlil les joueurs, u s-yini imahat ad yefk une forte prime en cas de victoire. Donc, akka tettwalim, d wakini d isallen essentiels i d-newwi sɣur le buteur akked compétition, la revue de presse, ma tebɣam ad ten-id-taɣem, u ad ten-twalim. Aql-aɣ srid di Tizi Wezzu, akka tettwalim ass-akini yella kra n yisigna, meɛna ur semmeḍ ara lḥal, yeḥma lḥal aṭas dakini di Tizi Wezzu, akka tettwalim llan isigna, qwan isigna akka d asawen. Meɛna yewwet-d akka ciṭuḥ, tesmunec-d lehwa, tewwet-d akkagi ciṭuḥ, meɛna ulac, ur yelli ara usemmiḍ, yeḥma lḥal, même tzemrem ad telḥum demi-manche sans problème, dakini di temdint n Tizi Wezzu, mazal nettkemmil nettɛic demi-manche nekkni dakini di Tizi Wezzu, neḍmeɛ imahat ad d-yebdu usemmiḍ bac ad nuqem. Salim Amaziɣ, azul ula d keččini, axir fell-ak, axir akked wid i d-yettwalin le direct akini s Tizi Wezzu. Tettwalim, nniɣ-awen, Tizi Wezzu yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, neẓra acuɣef, acḥal ara idum diɣenni. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ur tettut ara, ur tettut ara akken nwulef, ad d-yili deg yiḍ akini ɣef 9 n yiḍ ad d-yili, amek i s-qqaren, l'émission-nneɣ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ɣef 9 n yiḍ d asawen, micro ouvert, asawaḍ yelli, tzemrem ad d-tekkim s Viber 07 72 13 88 88, neɣ, voilà, ad tessiwlem s Viber, neɣ ad tessiwlem téléphone normal. Voilà, ad ken-id-neṭṭef u d-tinim ṛṛay-nwen ɣef leqdicat i d-yettilin dakini ɣur-neɣ. Akked daɣen tzemrem daɣen ad d-tawim awal ɣef wayen d-iḍerrun sya u sya. Ula d kunwi ma tesɛam kra isallen, ma tebɣam ad ten-tpartajim, ce sera l'occasion ad ten-tpartajim yid-neɣ. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit akini, srid akini, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, ad t-id-nemlil ɣef 9 n yiḍ d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim, dakini di srid s ttawil akini n YouTube, donc l'émission Micro ouvert di la chaîne Kabylie News Télévision sur YouTube. Tanemmirt-nwen imi d-ikam.